Tuni nikho in jong avelin nikho pha kibol kit uvin ahi. Tuni nikho hi episode athum channa hiding ahin. Episode athumna a isei nom u chu hi ahile, akhatna in, Inpi le Haosa in akiti in, chule anina chun kigapna a sa kithat ho, chule haosa ho sel le kai neh dan kiti topic mongcha a hi in seikhom kit diu ahin, hijeh chun thanom tah in ana ngai kit u hitin. Amasapen in Inpi le Haosa in kiti hi ipi ham ana veu hite, ana ngai u hite. Phung jouse a mibul ho in chu Inpi kiti ahi. Haosa khatna, haosa a pang maimai ho in chu Haosa in kiti ahi. Phung khat sunga phungkhai bulpi ijat ham khat in asa teng u, asena pau chu Inpi kiti chu ahije. Kho ijat ham chunga Inpi kiti hi um ahi. Kho khat sunga thusoh jouse chu haosapu in a haosa noidou hon asei jiu ahi. Haosa in a kisei chai jou lou ho chu upa Inpi a kilhut ji ahi. Chuche in chu Inpi kiti ho chu ahiuve. Abanin, haosa in ahilouleh Inpi a thu kitan ho ana sei kit u hite. Akhatna a chu ipi ipi ho chu ham iti ahile, tolthi thu, anina in gucha thu, athumna in mijong thu, alina in misi lahpeh thu, angana in jida thu, chule adang dang thukhoh ho hi haosa in a bou kisei ji ahi. Khosunga cheng ho in a kisei ngailou ahi. Anina in kigapna a sa kithat ho ana sei kit u hite. Amasapen in hemkham satha kiti hi mi khat in mi khat ahin tha tah le, haosa hon athu atan theina diuvin, mi thatte vohchal tuh nga khat akho, ahilouleh akap jiuve. Hiche kibolna ajeh chu athite chun athateu chunga phulah kiti abol louna diuva kibol ahije. Hemkham satha kibol jou nunga athite lang chun phulah kiti hi ahin bol uleh, amau chun mona jouse akipoh diu ahitai. Hiche chu hemkham satha kiti ahi. Abanin toltheh satha ana sei kit u hite. Toltheh satha kiti hi mijong kiti ho chunga kigapna ahi. Chuche ho chu sun kah jan kah ahilouleh gamla a mi ji mi cha pumhatna hin suse ho kigapna ahi. Hiche kibolna ajeh chu nangin deiumlou chonchan nachepin, khosung le gamsung nasuboi e, chujeh a chu gan thisan a gamsung le khosung nasuhtheng ding ahi, tina a kibolsa ahije. Athumna a chun, salamsat kiti, salamsat hi ana sei kit u hite. Salamsat kiti hi gucha ho le migilou ho chunga kimangcha ahi. Mi toh kina jinga thisan hin su jing chule mi nei mi gou hin gu ho, chukit le mi a in a nokhum a tha ding mat dinga gong jing ho chunga kigapna a kithasah ji ahi. Hiche kibol lona ajeh chu nang umchan phalou ho nalelhah ding ahi. Nangin umchan phalou ho nalelhah ding ahi, tina a salamsat kiti sa hi kithasah ji ahi. Chunga kisei leuna satha jat thum ho hi jubel khat cheh toh leu tha diu ahi. Gollui pauvin, vohpi jubel a kigam akiti e. Achung thu u kitan dan hi thu kitanna bung sunga mu kit tau hite. Ajo a isei bang uvin topic anina chu haosa ho sel le kai neh dan hi ana sei kit u hite. Inam sung uva ihaosa ho hin sel le kai ana cheh uve. Sel le kai aneh dan u akibang pouve. Jat chom jep jep in aneh uve. Sel le kai aneh nauva athupi dom ho chu akhatna a changseu, anina a samal, athumna a khotha, alina a salu, angana a belpeng chule agupna a lampan kiti ho hi ahiuve. Akhatna a chun changseu neh kiti hi ipi ham gaveu hite. Changseone haosa hon kumseh a, Changseone haosa ho hin kumseh a, akhosunga cheng ho insung a Changseopi tidan chu longkai len, longkai len dimset, dim ijat ham khat akite ji ahi. Hiche ho chu achop khom niu le haosate chun vohcha atha uva, ju abuh ji uva, anoidoh uva pang ho chutoh nikhat sunga atechai jiu ahi. Natoh achai jou teng uleh ju adon khom jiuva, chujou le ankong ahilouva le sakong aso khom jiu ahi. Anina in, samal, haosa samal ne ho chun, akhosunga cheng pasal hon sa ahin kap niu le, sa hin kap pa chun, amal lang khat chu haosate in a aga kithah ji ahi. Inpinu haosapi chun belbing khat na ana vailhun jia, vangle ham athumpeh ji ahi. Athumna chun, khotha kigui haosa ho chun, kumseh a khomite insung a nikho tha khat akigui ji ahi. Tha agui niu le ju abuh diu, sa atha diu, natoh phat akichai phat le mipi chun ju khon khat cheh adon diu, chujou le ankong aso khom diu ahi. Akhomiteu chu akipasah cheh diu ahi. Alina in, haosa in a salu kilhut kiti hi solpi a kisim salen ho lu bou kilhut ahi. Chuche ho chu akhatna a jangsel, anina a sachung, athumna a sajuh, alina a ngalchang, angana a vompi, agupna a sagol, kiti ho hi ahin kap jousen alu chu haosa in a alhut cheh ahi. Chutobang kipana salen ho lu chu ahung kilhut ni le inpinu ahilouva le haosapin dangka bel dimset ju abuhpeh a, kipah tah a availhun ding ahi. Sapol ti chu lho kiti ho lu vang haosa in a akilhut ngaipoi. Thanga kipusa ho jong haosa in a akilhut ngaipoi. Angana in belpeng. Belpeng kiti hi leiset a kisem umlen ho toh kibang ahi. Gollui paovin haidip jong akiti e. Haidip jong akiti ahi. Kumseh a chavang kut akibol teng le ju achih laitah kilhoh jia, belpeng dimset na kikoi a, kut kichai ni, ni loupi ni le haosate in a kidom soh hel a, mipin kidon khom ji ahi. Hiche jong hi i haosapu jana a kidom khom ahi je. Chuche ju chu haosaten mipi don khom dinga ahin phaldoh kit u ahi je. Agupna in lampan. Lampan kiti hi gamneipa kitina ahi je. Khoheng, tiheng, kiti hon agam u alhokhop lou phat u le, akineipi haosa khat koma lhomun ahung thum teng u le, haosapun, achuti le kum khat nakilhona ding uvin, ching khat na lampan hijat neipe uvin tia aphalpeh chu lampan ane e kiti ahi. Hiche ho hi tunia dinga